A level khanto lai leng Sia Do Kham Nau cih pen minthan napi khat hi mawk ahi maw. Minthan theihna khat. A level kah theihna, a stock kah theihna hi mawk ahi ve maw. Ina nakpi takin a lungdam hang siapa, Sia Mangpu, Sia Peter Mangpu cidam in hong pai theih manin ah. A pa hong pau le pen Sia Do Kham tawh kibang sa kei ve ken khat ve maw. Sia Do Kham bang phawk huai mahmah sa ing ina. Nakpi takin a lungdam hang ei. Hun suak taktakin siapa nong zang hela nai 9 lang, nai 9 le nai 8 la lang sat panin ah. A man mai a. 8 le lang hi panin ah hun suak taktakin mate ut tantan. Naupangte zong, naupangte sanga ngaih zaw in hong gen peuh lecin maw. Naupangte gamlum kha vial zong amau sanga ngaih zaw in ah hong gen le. Tua paciah i khangno deuhte hi lamate mate thungaih kisin ni mate guai. Ia tangval note. Ahi zongin ah thungaih kisin ngiat ding hang. I phone khong etsan lo dingin siate thugen ngai teutau di tua. Kisinpi ding khat om mate tua kisin ni. Khangnote tua zong thu khat thugen pen ngai ngiat ding. A zak nop kei phial zongah ngai teutau ding hiang maw. Tua khat ki tha kipia nuam hangin ah. Bang kici ai ka le khangnote. Thunget kisin ding, phone khong kiatsan lo ding mate. Thungaih kisin ding, thunget hi kei, thungaih kisin ngiat ding hiang ci. Tua gen nuam hangin ah. Le, siapa i muakna in ah, siapa, Sia Mangpu le a zang ding Kha Siangtho i muakna in ah, i vekpi in ah dingto in ah khut beng ziahziah ni. Halleluiah. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Lungdam ei, sia. Amen. Lungdam ei, na tu kik bo le. Ka lai sai, na siai PowerPoint zihziah. Ka le guai kei Portland kong pai nop sawt in ah. Nang a hang om lua la kipai thei mel lo maw. Pai ning cici in ah. Covid ma tua Nobel pacin na ci beu cin, ko nidang a lawmsuan na ci in ah. No a din pacin, ken bel lawmsuan mah na ci tangtang in ah. Tangval lai-a zawl a leng khawmkhawm in maw. RTC dungsuk tangah amah sumbawl kei sang kah in, amah tua kimu zeuhzeuh in ah. Ka lawmte teng uh zong hanmual hong liamsan tam e. A ko zong a sia go nangte lamcinte dana ka minthan lo ang tawmtawm su thei zeuhzeuh in ah. A danga a piat dinga qualify lo kei bang maw. Tua kanzai cih khawngte pianah bangmah lok lo e, min nuih zagawp cin kei bangmah mah ci lo. Lem kei ei ci. Ina, a piat dinga zua qualify lo hi bilbel ai ve. Piat zo lo. Zen ai ve, ut mahmah niang piat zo lo bilbel maw. Ina, Pasian in lemsai di ban tutung, lawmpa man hopih inah, ia, Sia Muana te zong bel kithei zeuhzeuh na ianga kithuahna tam lo maw. Ken bel ama thugen khawng zong na za zel amah, a Mang lai khawng zong siam ai cianga, ia, nidang inah kitel lai khawng a tuamtuam, aman ei pau khawnga a lehkhiatte ken na sim mahmah zel e maw. In, zan inah cidam ang pai inah, siapa te inah zong hawh inah. No pen dena zong piakkhiatna khawng pan pah mawk uh zinah kisuan huai kei inah. In, piakkhiatna khawng bel no let tui a maw taw, Kawlte pau leh hong zang khia pah inah. Zan bang pen, siapa inah welcome ci mawk inah aman khut sungah hong hum pah phot maw. Moh le niangtui, sianu nang bawl inah. Tua ciang paipai inah, Topan thupha hong pia kei inah. No lamah bel lawmte inah, kumpi benefit khawng hoih a ci inah, a na khempeuh benefit hoih tuak pian inah. Nong tua ci uh leng kizongsang thei ding na ni. Dena siapa hong cih dan mah inah ko zong. Kei ka unau lak vua kei a neu pen hi in maw, a nau tum pen hi inah. A ianga min kei a upi pang sa dihdih lai zang e. Tua khat hong gen ning ei. Zong khua zong dam pian in maw taw, nuih zakuaina khua zong gen toto ni inah, tuni bel innkuan vai zong gen sawm ing inah. Lawmnun bel hong gen pai, nai lang kan zang lo ding. Ci pah lian ai cia maw. I lawmnu ten pen mi hong lipkhap ding khawng, hong cimtak ding khawng deih het lo ve. Tua cianga, lawmnun bel hong pai cia i zite thu zong pen a hoih lamai le man ding thupi mahmah maw. Ci khat inah. Lungdam mahmah ing cih tua hong gen masa nuam ing ei, tunin a ni nih nai pan inah nuamsa ung inah tua Pa Kham zong, ko zong va veh kha inah thu ngetsak in tei mahmah ua zan bang ka ute a man na thei kei in maw, kiho kei inah kong thu ngetsak inah, Topa inah i thungetna teng za hi cih khat hong gen nuam ing in. Tua tawmkhat unau vai tawmkhat kong gen vet kei le laklawh sa pian lucin maw. Mi nong dong inah. Sia Mangpu nang, Sia Do Khamte, Vum nangte, upipa maw, hong ci, tu dong, hong dongdong e. A tu hong bel ka heh suak pian inah. Tuate kei zong thu ngen inah, amah thu deihtak ngen leng maw, Kha Siangtho inah hong hehnem thei e. Ka tapa aw, khasia ken, na unau lak vua nang a nau tum pen, a neu pen hi napi inah, a upa pen hong kisakna pen nang thu khawng na gen cianga, Billy Graham te dan a gen gemgem. Na omdan khawng pen naupang vai lo in ah, ulian om lai cia, a hup eng kisa hi. Hi lai lai. Tua ciangah a nau pen kha hi leuleu na pen ken ko unau amah a taktak a bel ka nu i theih, khom lamah i theih sa hi ven. A 14 bang a suak hi ci ve. A sung pan ka nu maw. A sia tawh a neu lai a si tawh hi in ah. A yang, a dam lian lai bel ko kua a pha hi in ah. Ka neu lai kei tungah khat in hong sihsan in tua lo bel a dam kim cin hi in ah. Tua khat zong ka ngaihsut khat om e. A neu pen ci khawng pen amah lungneu di lo. Ka nu le ka pa na ka u teu nei in ah. Tua ciangah Pasian pen lungkim thei mahmah lo e. A nihna, a thumna, a lina, maw taw, a kei pen amah a kuana ka ve taktak a, a dam bel giat hi in ah. A kei hun ciangah Pasian pen lungkim lo mahmah tan, khawlsak ta e. Tua ciah Pasian a lungkim ciangah kei zong nei in a khawl hi ta, cih khawngah Kha Siangtho in hopih thei e. Hi lo hia? Tua ciah na khat peuh pen amah, mi khawng in nang tua ci mawng cih leh heh di lo. Ngaihsunsun leng Pasian in ah, aman a deihna khat na om e maw. Tua ciangah mi hong cihna tung khawngah kinga lo ding in ah, Pasian in hong bang ci hiam, cih khat hi leuleu ve. Tun. Hiah, Nu Lun maw, Nu Za Lun. Amah Japan a om lai peka ko kithei, nidang peka zong ute tawh kithei in ah. Tun bang, tua FEBC, Far East Bible, Zoom ah amau hong kah zel in ah, a dang zong na mu leh. Hong kah leu cin hi pen amah, Pasian thu kigen hi in ah, pawl thu kigen hi lo ve. Ko i ka bulphuh bel, nuntakna kikhel ding, kilamdang ding ci in ah, mi tampi in ah damna ngah, lungsim damna ngah in ah. Siang ngen leng Pasian hehpihna tawh mi a tul a sim hong kah, tu laitak bang, group 1, 2, 3 a khen maw. Monday zingsang lam, Tuesday zingsang lam, tua ciah Monday le Tuesday zingsang le nitak. Tuni a Friday pen, nai, no lam a bel, nai 1 le lang pan, nai 3 le lang suak ve maw. Tua zingsang zong tua dan mah hi in ah. Level 1, level 2 a nei in ah. A masa group bang 170 kim khawng pha maw. A nihnate 70, tuni a te bang 30 ci dan hi in ah. Tua pen amau, ya, New Zealand khawng, Australia khawng, gam tampi gam 10 val pan ang kikah in ah, ei mi, ei pau tawh kisin hi in ah. Tua tak khawng ah zong, na hilh kha zel in ah. Tua ciangah tuhun ciang, Pasian thu mah tawh i kinah vawh kei leh. Nidang a hih US gam, Christian gam hi a kicihna mun pen. In God we trust ci a i dollar tungah mun a pen te in ah, Pasian nutsiat sawm kei mawk e maw. Tampi tak taitan den a siapa hong gen ah bang. Halloween khawng bang zong. Satan, tua TV khawng maw, God Channel te pawl, TBN ci khawng maw, CBN ci khawng en leng. Dawi bia khat bang a piangthak khat om in tua pan ah gen kik mawk e. Hih tua i pawi bang pen bel dawite a dingah pawi lian mahmah khat hi ci ve. I khangno tampi tak tua tak amau na zo mawk e maw. Tua tak in ah naupang zong tampi tak a sihna pawi khawng zong na hi in ah. Nu le pate in ah i kim a pamte kilawhsak lo ding e. Roma lian 12na, leitung mite na bang kei un la ci uh maw. Tuate pen copy kha lo ding. Tua ciah i kim a pamte in hih ta hi ci a en hih kha lo ding cih khawng hi in ah. In tuate, ko innkuan thu tawm khat hong gen lai ning ah, ka zi pen Siannu hi in ah. O bel, kiminthang lo lo ci mai ning maw. I ute khawng, i zite khawng ang kimeiset kei leh kithei men lo e. Tua ciah ka lawmnu leuleu pen pawlkhat in ah tun zong gen leng, aw, a ci khawm ding na hi uh a. Sumpi khawng i don ciang ahih kei leh mission khawng ah i la deih mahmah Sia Do Khup uh ah, lainatna aw, a ci. A original a khui sungah a sa keuhkeuh pen ka lawmnu ahi ve, Siannu maw. Tua lawmpa hi zen kai ve. Pawlkhatte in a la sa, aw, sia hi mawk maw, ci in ah. In tua dan hi in ah. A dang zong a sak tampi tak om lai ci ni. In Topa in ah, a mel hoih leh lasiam thuah pen bel ka zite pawl mah uh hi mawk ahi ve. Mate. Tua hi in ah, Topa in ah nupa kal zong hong cidamsak in ah ka lungdam mahmah cih tua khat hong gen nuam ing. Tua ciang 2018 kum hih lam kong pai ma uh. Austria zong pai. Hih lamah zong khual hong zin kawikawi in ah tua lai visa zong a ngah hong tam pian e. Tua leh mun khat a kikhawm leh sia pen nih le thum bang kigual kei mawk ahih ciangah, inntek pasate zong bel lungkham pian e. Bangci piak mawk ding pia kei leng lah ci in ah. Tua leh, no zong na zaza sam nu ci in ah, i lengtong paunote pawl hi hong phuah mah hiam thei khang in ah. Mangpau ah pen SHORT, short le ei a pen SAWT, sawt pen kitelkhia le. Tua ciah pawlpi pawlkhat ah sia tampi om in ah, sia tuni bel lengla tampi an in nang short speech hong gen o a cih pen. Lawmten sawtpi gen ahih ciangah, Zomite hi, Kawlgam lam pan hong pai siate hi, short speech pen sawt speech hi. Tua dan khawng zong i telkhialh ciah lem lo maw. Tua ciah Austria ka pai leuleu le ko bel tom gen un, sau gen un ci kei ung ci. Sia, na ut tantan gen lel in. Ahi zongin ah, ko Sun bang kikhawm leh 12 a cinte ko na ciah diamdiam lel ding uh ci mawk ei cia, lauhuai pian e maw. Na ut tantan zan ei ko a hun a cite na ciah nung ci mawk inah. Tunin zong bel nong ciahsan mah bel kong khawl ngeingei a kul ding hi inah. Tua ciah no hi takah na sem mataw sushi sem kei inah. Tua pipia tuni bang pen guahzu khua dam lai nong peuh kei bang, nipi ni bek ding mah tua ni siapipa le no hi thusiamna tawh tuni bang Satan ngah khanah ka lungkim peuhmah maw. Nong itna uh tawh lungdam inah hia bang khangnote tampi tak om. Hi bangah hia a piano tum tawh music khawng na nop ci mahmah inah, ka lungdam mahmah hi cih tua khat hong gen beh nuam ing in. Tua le innkuan vai hong zom lai vet ning inah nipi ni tawh i gen ding hong tam kha leh. Ko Japan ah short term missionary a pai ka Sia Do Kham inah a Japan lawmte khat hong gensak in tua visa tawh pai geu ka ve ua. Japan ah tua lai khawng lawmte hong eng mahmah e. Zuak leng tampi tak kikhawng ding na ni inah. A ko tua ding mah ka cia pai inah. Tulkhiu khua sunga Pastor Kazo a cih amah hi a lawmnu bel Finland te hi inah. A inn ah zong om ngiat. A takah bel kum khat sung inah kha guk om man amau inn ah om ngiat. Tawmtawm zong a sin pianpian tai ve ung inah. Philippines a sangkah ding a tong om takte tua ta va pai inah. Tua le Japan a kam va ko ka kiten khit uh a sawt lo ah a pai hi inah. Tua le lawmnun nau a neih lam pen kha khat khawng hi ta e. Tua le Philippines a pai. Tua le ka tanu hong suak inah. Philippines te zong hatah pian uh e. Kala, Pastor Peter, na tanu pen hoih mahmah hi, bang hang hiam cih leh, born in the Philippines ci, ki-angtangsak mahmah ve. Ken, no, no, no. Made in Japan, born in the Philippines ci se kai ve. Man ai ve maw. Aw, ci. Tua ciangah, made in Japan te pen hoih mawk ai cia maw, ka tanu zong hoih kisa e. Tua ciang nupi pawlkhat hong pai inah, Kawlpi ah ka tun uh ciang ngen ngei ngai, ka la siapa, Sia Mangpu, na tanu hoih mah sia maw taw, a nu le pa a hoih lamin sun in hoih ei ci maw, a hoih lamin sun. Nupi hai, ka cih khat om ai ve. A dang khat hong pai leuleu. Nu vei, na tanu hoih mah sia, a nu sun ei ci leu. Hai, ci tak hai ci, ci, a zak lo maw, a zak lo. Tua ciang khat hong pai leuleu in, nu aw, a pa mah sun mawk ei ci, ka lai, a pil pen hi ci, ka cih khat om ai ve. Tua bang nan hong kiza nuam maw, mihing pen. Ci dan hi inah. Tua dan khawng i gen ciangah i kitheih nading cia zong a taktak hi, tua ka gente maw, a ciamnuih dan nong sak uh leh a taktak hi. Tua hi leh tuni inah kong gen nop khat hi, innkuan vai ka gen ma inah. I nuntakna sungah maw, Mangpau tawh faith, trust, obedience cih teng pen amah unau khat hi. Upna nei napi inah a muang ngam lo khawng om e. Tua ciangah thu mang lo cih khawng. Topa Jesu tawh kimu khempeuh maw, a piangthak ding ka sak leh na hi lo hi. Na ci uh hia? Jesu tawh kimu khempeuh kikhel lo e. Kuate kikhel? A gen bangah gamtate bek kikhel hi. Mihaupa bang Jesu tawh kiho kei. A dang a man bang ci, na neih khempeuh zuak inla, mizawngte na huh in a cih leh, ama i hauhna pen bel, ama i idol mate, a milim biakna na hi mawk ai ciangah, na sa lua inah, a mai khingsa pai in. Tuni dong, tua pan gupna khiatna ngai cih Lai Siangtho sung om lo ai ve. Tua ciah ka gen nopna bang hiam cih leh, Jesu tawh kimuh taktak na i cih pen, muang ding, um ding, tua ciangah thu mang ding. Tua teng om kei leh amah, tulai pau leh a feel cing lo. Tua ciah muanna i cih pen bang tawh bem cih leh, tunin thu ngen hi ve maw, den ciang tawm ci khat hong beh hi, pamna introduction pai ning inah. Thu ngetna, mi tampi na thu ngen lo hi ci ve. Um mel lo i mana kingen lo ai ve. Ngen leng, Topan hong pia takpi ding hi, ci leng bel, kingen mahmah ding hi guai. Amen. Bang a thu nget thadah hiam cih leh, um mel lo hi ve. Gentehna hoih ka sak mahmah nih tawh hong gen leng. Khatvei khua khatah guah zu lo ci e. Guah zu lo takteh a pawlpi vupvua thu ngen inah, pitek tawh, putek tawh, khangno tawh, a nu pila, pa pila tawh, ei dan mah om ngengngang inah. Tua leh mai nipi ciang maw, thu, guah a zuk nadin thu ngen ni ci a pawlpi vupvua ngen ziahziah ci e ve. A tua leh a nipi ni ciangah pitek khat hong pai kheukheu inah, kawl lukhu khat khaw tawi ci, a dangten tawi lo. Tua ciangah makaiten a pawlpi upate pawl inah, "E pi, nang a bang ci, kawl lukhu lo na tawi le nang a bang ci, am pian ta maw?" na ci khai tuak ai ve. Pitek nun, "E lawm, nung nipi a guah zuk nadinga thu ngen a ken ngen ni cianga umin kawl guang zu ding ai cia kawl lukhu a tawi hi," ci ci mawk ai ve. Tua bang pitek nu upna nei ding thupi ei, pawlpi sung khawng a maw. Tua ciangah muanna i ci pen bang hi leuleu. I naupangte hia a neu lai tu hun khuate bel kihih nawn kei inah. Ko neu lai khawng, naupangte pen hih khawngah kitawi leu lam inah hong kilawn to e. Tua naupangte lawn to leu cin maw, ngek laite a dang bel hia carpet om lo khuan na sin kei un la maw. Nui kalkal ai ve. Maw, lau nui ci ding hia maw khat inah. Tua in ah bang gen hiam cih leh, ka pa na i kel ka nu in hong lot to hang, hong man kik ding hi a ci amau, nak muan luai cianga a nui kelkel hi ci hi ve. Tuni zong Pasian in khat veivei teh haksatna khawng hong tuahsak teh, aman hong huh ding hi, hih haksatna panin ah kei pen beimang lo ding hi ci-a i upna pen Pasian lungkim ahi ve. Tuni in ah thu ngen a, a muang ngam, a um ngam, a thumang dingin ah mimal kim ciat Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua ciang khat gen lai ni, no siapa zong bel lai simsim khat in ah hong gen ngel in ci-in ah, tha ka ngah mahmah. Africa ah missionary a sem David Livingstone maw, Scotland lam pan hi in ah. Tua leh ama paina pen tua mivomte lak maw, mi sannete khawng, teipi khawng tawh, thal khawng tawh mi a kap ziahziahte in ah tua lakah amah va pai ci bang ne, a tom gen ni. Tua leh a khua a siampipa in ah, na kihemkhia in, na kihemkhiat kei leh tua ni, tua nitak, tua zah hun in ah na inn ah hong pai in ah hong kaplum, hong thatlum ding hi ung ci-a lai pia ci mawk ahi ve. Tua leh amah tai nading zong lam khol lo hi, amah thu deihtak a ngen. Sih le sih cia zong a kipia hi mawk ahi cia maw. Tua tak cia thu ngen kei. A tawpna kuamah pai lo bilbel cia lamdang sa. A tuak takte, a hun lat khat takte tua a hausate tawh mun khat a kimu kik in ah, tua ni hong pai ding la ci uh, lan hong pai kei uh a cih leh, hong pai mah ung ci ci. Maw, limtak na ngai vo. Nang that dingin ah kong pai uh in ah, na inn gei kong um ci un ah, ka tun tak uh teh, na inn tung uah mi 39, liatcih taka lian, a tang hem a mi 39 in ah, na inn um ci in ah, ka lau lo in ah ka tai kik uh ci ci. Tua leh amah zong a khualam vuah tua a missionary khahkhiate kiangah ciah kik in ah, tua teci a pana leh a lamdang mahmah maw. Tua leh a secretary in ah, tua hi leh tua na gen pen a ni a kha na ciamteh hiam a cih leh, David Livingstone pen amah diary limtaka gelh ci ahi ve. A sepna khempeuh a ni a kha tawh ciamteh ngiatngiat ahih cianga, ciamteh mai ngei, ka laibu ngen ni ngei a cih leh, tua leh tua ni tua kha nai tua zah hi a cih leh, ka laisai ci-in tua a secretary ten zong amau a na ciamteh ahih cianga, tua hun tua laitak lian pen pawlpi panin ah maw, mi 39 in ah nang a dingah thu deihtaka ka nget laitak uh hi ci ahi ve. Halleluiah. Tua ahih cianga den in ah Pa Kham a ding zong thu ngen heng. Thu i ngette i up le maw. Bang hiam cih leh thu na nget leh Pasian in nak zak lua e. Mi 39 in ah David Livingstone a dinga thu a ngetsak pen, a hua Africa gamah vantung mi 39 in ah na cing hi mawk ahi ve. Tua ciang tua ni kipan ah thu ngen mel lo khawngah a nungta i om leh, i mawtaw hawlna, i susi sepna, i pawlpi ah Pasian in nak zak taktak hi cih pen tua amah bangci dia documented maw taw, a kician mahmah tangthu ei tua. Ken tua ka zak a ka pan ka lungdam in ah Zoom ah na sang naupangte khia gen, citaka gen, kei zong khitui luang lia gen kai ve. Tua hi ciangah thu ngen ding. Kei bel pawlpi lama pasa lam bel tu ciangciang in ah tua dan in zang ken eng, pawlpite tha pia ding, nupate cidam nadinga tha pia dinga, Topa nong phal nak leh Zomite omna khempeuh ah zin kawikawi ding ci-a ka kipiak nai phot in ah. Tua manin ah bang thupi sa ka hiam cih leh, Korea Yonggi Cho-te i theihsa hi, leitungah pawlpi lian pen hi. A dika pen bang thungetna nasia mahmah hi ve. Kei zong va pai ngei, kha thum kha nih khawng va tam ngei in ah Prayer Mountain ah zong va pai. Korea ten pen thu nget citaka ngen mawk uh hi ve. Maw, tua ciang kei theih pawlpi nih hong gen ni ngei, pawlpi thum. Kawlpi ah Sia Go Nang Agape-te, tu-in ah mi tam mahmah ta, a 3000 val bang pha ta. Thu na ngen mahmah pawlpi ah. Tua ciangin ah Sia Mung Tawngte Full Gospel i theihsa in ah Zangkong om lai pek a, kha masa ni 10 thunget amau kiang pan ka za kai ve. Maw, tuni dong. Kha masa om lak leh ni khat ni pan ni 10 dong. An tan le tan lo bel a mimal in hin cin thunget tuni dong om. Pawlpi khang. Tua Far East ah Sia Kham Lo makaihna, kei zong tun ka omna sawt ta in ah, thu tua dan mah ni 10 thunget kha sima kinei den. Tua ciangah pungmana kinei pen ni thum ni maw, ni thum ni nai 9 le lang pan 12 ciang. Sani ni zong tua dan mah, tua tan nasem lo teng pitek putek tam in ah, ni thum ni zong tam mawk kei, Sani ni mah bel mi tam mahmah maw, pawlpi 100 mah kipan. Ka gen nopna bang hiam cih leh, pawlpi ah pen thu i nak nget mahmah ding kisam ahi ve. Tun no bang kong nget ciangah ken ka lung hong khamsak mahmah e. Nipi ni bang pen zingsang lam kikhawm thei lo maw taw. Nitak lamah kikhawm in a tua nangawn zong lap tantan a pai khawng hi lai kha ding ve maw. Tua ciah a tua bang ahih nak leh zong bel thu bel nak nget mahmah ding. Tua ciah i mawtaw tungah tua i kei mawk leh Pasian tawh i kio nading pen tawmsa lua kei ciah kei ka lungnuam lo e. Susi semte maw. A yang bel Pasian thupha hong pian hoih lua a yang dah thungetna mah i zek kei leh i minam bup a i kilaptoh nading, i pawlpi khan nading, i hauh nading, i cidam nading, tua ciah thungetna pen nak thupi lua hi cih tua teci bang kawmin a masa pen ah tua hong gen ning ei. A dangte damin gawm nin maw. Khai le tuni-in ah ka lungsim ah hong om dihdih in ah gen ding zong tam om mai ven. Kei zong innkuan vei Pasian in zong denai ah ciamnuih cia gen mahmah in ah zi hoih hong pia, tanu hoih hong pia in ah kei ka ginat khol lo hang maw ta Topan tua hong pia ciah ka nuntakna sungah ka et kik teh innkuan sung lem kei leh i nuntakna khawngah a buaihuai nading tam mahmah hi ve. Tua manah i ciamnuih gen siamten bang gen lai ta. Japan gal bel mi khempeuh i thuak hi in ah zi tuak khelh, pasal tuak khelh cih khawng ei thuak hi a ci man mahmah hi ve maw. Tua ciah hiah khangnote zong bel neu lai mahmah sam uh cin ah single te a dingin ah lawm ngai nai lote, zi nei nai lo, pasal nei nai lote in thu nakpi in a ngen un maw. Leitungah gam nuam pen ah i om manah a nuam dih lo ahi ve. Inn nuam mahmah, million 1 a nam hang a nuam dih lo ve. Kei nung kum ah New York ah zong va pai in ah, kei zong ka pai ngei lohna teng pai kiaukiau in ah, New York ah tanaute khat om ahih ciangah i tun nading om kei lo, a nu khawng zong New York pai khawng zong baih lo ve. Tua le Trump hi tower khawng laklak in ah hotel khat bang pen mawtaw hong hawlpih in ah, ei, amau bel pano hong ci in ah, pano hua hotel zan khat tun man bangzah ding no ma, en o hong ci in ah. Hi maw, a 5000, a 10000 bek hi lo dia ka cih leh zan khat gia man 50000 ci. Ka lungsim ah hong suak va thiam cih leh ciamnuih a dawng pian pong e, la tun sawm lo cia, tung zo lo bel la tun sawm lo. Photphot a maw. Zan khat hotel ah 50000 pia dingin i mu thei kei lel leng met kei sin te ka cih leh amau zong nui kei a maw. Ai na. Lai-at siampa khat in bang gen hiam cih leh, an kam meh lim khawng bel sum tawh kilei zo in ah, an kam lim nang khawng pen sum in lei zo lo ci e. Maw. Ihmut za khawng bel, bang cia, bamiton khawng ne gawp leng kimu thei ding hi napi in ah, ahi zongin ah ihmut nop mahmahna khawng pen sum in lei thei lo. Tua man tuni in ah i kisap pen Jesu mah hi vaw. Tua man tuni in ka gen nop pen bang hiam cih leh, i innkuan sung, nupa sung hong lem leh a lem hi in ah, tuni tangthu bang i et takteh hih gam khangto i cihte, hih gam khawng bang pen bang hanga nidangin ah na khangto mahmah hiam cih leh, nambat khat ah Pasian it uh. Pasian a it tak uh cianga nupa kikhen tawm in ah, nupa sung cidam ahih cianga, nupa a dam tak cianga innkuan cidam, innkuan cidam leh bang cidam, pawlpi cidam. Pawlpi cidam leh i minam sung cidam. Minam sung cidam leh veng le paam, community a cidam in ah, tua ciah i gam cidam e. Tu-in ah a Pasian taisan ta in ah ut leh laih ziauziau, nu le nu, pa le pa cih bang dan hong pai takteh Lai Siangtho Pasian deih lohna pen nak tam sep lo cia. Tu laitak pen amah tua humpinelkai a sikuante tawh kibang dekdek phial ahi ve. A yang Pasian thugenten a nget ciangah lah Topa in ah hong phongto zel hi kei leh, i tenna gam khawng zong Pasian pen taisan nuam pian hong tam ta in ah, tua hi ciangah thu um mite in pen hangsan takah thu nget ngam hun ta. In tua hi manin ah tuni in ah kipawlkhopna lakah a thupi penpen nam thum hi in ah, Lai Siangtho sungah om sitset. Tua teng pen bang teng hiam cih leh family, church, government. Maw taw, tua ciangah tua teng pen innkuan, pawlpi, leitung kumpi hi in ah, tua teng lak nangawn ah zong innkuan pen thupi pen ahi ve. Bang a pawlpi nei? Pawlpi pen amah family ahi ve. Maw, pawlpi khawng in ah innkuan dan a i om theih kei leh a khiat nam lo ve. Ki-it lialia ding, tu no khawng bang sawltakte hun lai bang dingin nuam mahmah ding ahi ve. Nipi in an ne khawm ni ei, i meh teng tawi ni ei, nang nuam mahmah ding lel ahi ve mate. Tua hi ciangah pawlpi ci pen amah ki-it khawm lialia ding, la sa khawm ding, ki-it mahmah ding, innkuan khat a om ding. Tua hi manin ah hih tengah tawmkhat, no media te nong paisuksak un la maw. Hiah ko innkuan man bel hong gen khin ci ni in ah, tua hi teh, hih takah, tua ma deuh khat veng pai kik po, tua a definition ka deih khat om in ah, innkuan. Florida ka pai leh John Thangpi ka lawm hi in ah. Tua leh i dan a lai na kisuang in ah, hua, ka leh, family hi ven maw, LY. Tua pen first and most, I love you cin. Ken hoih sa mahmah e. Tua ciah ko innkuan a tua hi. Tua innkuan sungah pen a dang hi lo in. Nang pen kong it penpen ka ngaihno hi ci ei. I kicih theih ding thupi mahmah e. Papite zong mun dang khawngah mit khawng paipaisak lo ding e. Sia Ziam Pau pute bawn innkuan tentan a piak ciang putekte pen a mit hat lai sia cih khat omsak ahi ve maw. A dang a tek hang a mit pen tek lo hi cih khat omsak in ah. Tua bang dan khawng hoih lo e maw. Tua ciah it i zi mah ngaih pen a ding. Numeite in zong tua mah hih ding. Tua khat thupi sak man a tuang lak pang hi leh. Next a paisuk ni in ah. Khai leh hih tengah internet ah zong tampi tak mu ni cin ah. umbrella, mate, kawl lukhu tawh kigente innkuan pen. A tungnung pen ah bang om ai ta, Jesu Khazih. Hih pen Efet sungah om dan in maw. Tua ciang a nuai a kua, pasal. Tua khit takteh zi, tua ciang ah tate. Amah tua hi in ah, a yang hihte pawl pen amah, a Jesu lo muang pen bel, za nei gawp in ah, pasalte man tam deuh ci lo. A taktak a bel, Sia Zem Pau pute tentan piakna bah, a phei lamah koih phei maw. A tungah bel, Jesu in ah, i man tamna pen bel a kibang ahi ve. Tua pasal ahih man a, a thupi deuh, a man tam deuh ci bang hi lo. I value pen, Jesu sisan man zahzah a man hi in ah, a yang, ki-ukna lamah pen amah tua, a lu ci khat om ahi ve maw. Tua ciang inn khat sungah lu nih om le bel lem lo ahi ve. A lu khat pek pen kua ciang tua pen pasal hiam tang ding. Tua khat, tawm khat pai ni mate, i hun hong sawt vei kha leh next sang paisak un la. Tua ciang ah, hih takah, i vekpi in simkhawm ni aw hih, hih tah simkhawm leng, bang cia, khuaya sa bang hi leng, a kituak kim ding in ah, i version kibang lo ahih ciang maw. Tawm, a hata khat hong soi, hong gen pang ning ei. Tua, koi a, Maryland a momno news a suaksak, sanggampa Thomas Awn Sian Mung i a upa, Vung Za Pau. Amah, nidang a, i ZCD khawng ah maw, Sydney pate pawl khawng tawh, Aung San Suu Kyi khawng tawh, a kithuai amah bel hong nusia baih in, kei amah tawh tawlkhat kithuai. Kei bang, a naingan yi lam bel zong hi khol kei in ah, minam bel vei bilbel in ah, Kawlpi khawng ah ko zum khawng na hong ngei e. Tua, i pan ngeingai mah maw. Hi in ah. Tua pa in ah bang gen hi ngei hiam cih amah, college zangkai ciang man knowledge tam na hau lua e. Sen gam ah pen amau mi tam lua mahmah in ci e. Maw, na ngai vo. Mi tam lua mahmah in ah, saw lua sak uh ciang mi za in sa, hong ci pong mawk e. Kong lo, ci um mahmah hi lai ve. Ci dan hi in ah. Tuni a khuaya dan khat in ah. Saw lu in pai hiam, khuaya pai hiam maw tawh. Mi tam lua mahmah in ah, saw lu sak ciang mi za pha ci pong mawk in ah. Um mahmah hi pong ai ve. Dawimangpa zong tua dan khem thei e. Ci mah, sei sai maw. Ka leh, i vekpi in ah, Efet a lian 5, a neu 22 pan 25, khat, nih, thum. Zite aw, Topa ukna na man uh mah bangin, na pasal uh ukna na mang un. Bang hang hiam na cih uh leh, Khazih in pawlpi lutang ahih mah bangin, pasal in a zi lutang ahi hi. Khazih in ama pumpi honpa ahi hi. Ahi hangin pawlpi in Khazih ukna a man mah bangin, zite in zong pasalte ukna khempeuh mangta uh hen. Pasalte aw, Khazih in pawlpi a it mah bangin na zite uh na it un. Tua ciang hi tangah zahtakna lutang le itna cih bulphuh nuam hi ve. Khai leh paisuk ni in ah, tuni pen a sermon dan, cun khol lo in ah kikupkhopna khat zong hong suak in cin, hih bel naupangte adingin bel Manglai tawh hong koih kei veng in maw. Nangmah in nuamsa in leitungah na nuntakna a sau nadingin na nu na pate na zahtak in ci-in thuciam tawh kipawl a masa bel thukham ahi hi. Tuna hiah i naupangte bel pil mahmah nu ci-in ah, hih gam sung khawngah a hoih lo khatah Mangkang innkuan nopte bel nop ci mah napi in, Mangkang pawlkhat in a pate khawng uh a first name khawng tawh sam ci mawk ahi ve. Maw, kizahtakna om hiau lo. Tua mana tua lakah i khankhiak takte ei Zomite in ah i ngeina khat maw, Mangkangte a en huai het lo khat pen bang hiam cih leh, i min tap i neih khawng maw. Hih, ahi, a Chin State sung mahmah zong ei a pen a tuam pian deuh khat hi. I lawm dangten tua khan hoih kho lo. Tuate pawl minam dangte neih loh khat i neih pen hoih mahmah hi ve. Maw, tua khawng pen angtanpih mahmah ding. Tua ciang i pate khawng zahtak ding. Thukham 10 sungah na nu le na pa zahtak in ci-in ah, hih pen bang hiam cih leh, bang ci sese cia, thuciam tawh kipawl a masa bel thukham. Mi that ken ci-in ah bangmah thuciam om lo e, a thu ah maw, that ding ci nai lo. Maw, mi tawh mawh ken ci-in ah kamciam om tuan lo. Ahi hangah na nu le na pa zahtak in a cihna pen promise, kamciam tawh kithuah hi ci sese a thupit dan. Tua mana nang zong pil mahmah ding, Mangpau zong siam ding, ahi zong zahtakna, respect na neih kei leh, na nu le pa i khasiatsak leh pen amah i thupha pen a luan ding zang luang lo ahi ve. Tua mana hih Lai Siangtho gente pawl maw, khangnote in ah nu le pa nei laite in tua pen ei theih ding cih tua tomtakin ang gen nuam ing ei. Haleh, a dangte bel hong nawh pai piansak inla maw, hua next slide. A cidam Khristian innkuan a cihna en suak ni. Hai leh God's design for family cihna. Pasian in pen a cidam nupa hih ding, innkuan hih ding pen aman a gelsa khat om e. Tua mana Paunak a lian 3 a neu 33na i vekpi in ah ngaihtakin simkhawm ni leh maw. Khat, nih, thum. Topa in migilote inn sung samsia a, thuman mite inn sung thupha a pia hi. Ngai vo hih Paunak sungah migilote inn sung bang ci ta, samsia ci mawk e. A deih lo bek hi lo in ah samsia ci bel hoih het lo e maw. Ahi zongin ah thuman mite innsung thupha pia hi. Hamsiatna, samsiatna le thupha kilehbulh lian e. Tua manin ah innsungah a nop leh Topa in ah thupha hong pia ding na hi ahih ciangin ah, tuni in ah innkuan sung a nuam ding pen thupi mahmah hi ci. Ok, hiah Kolose maw, Colossian mah hi in cin ah, hihte zong den amah tawh kinai in cin ah ken hong sim ziau ning in ah, a lian 3 a neu 18, 21 sung hi in ah, zite aw, Khristian gamtat dingin, Khristiante gamtat dingin a kilawm ahih mah bangin ah na pasalte uh thu na mang un. Pasalte aw, na zite uh it unla, amau tungah ngongtat kei un. Tate aw, na nu na pate uh thu man tawntung ding pen na Khristian nasep uh ahi hi. Tua bang thumanna in Pasian lungdamsak hi, ci hi ve. I nu le pa i thuman ciang Pasian lungdam, Pasian lungdam leh bangci ding, thupha ngah ding, i khansau ding. 21na, tua ciang ahi takah zong hihte bel a tisei in maw, a detail in gen nawn kei ni in ah. Pate aw, na tate un a thuak zawh loh zah dong dingin ah thu hilhin tai niloh kei un, ci hi ve. Phunphun lo ding. Ko sangah pi tawh kipan khat om in ah, bang nge, phun ken, phun ken, phat in, phat in, ci khat om ahi ve. Ka zat kum maw. Pi tawh kipan kha, i vekpi in ci dih na, i vekpi in ah, pate aw ciang, nu le pate zong pai. Innkuan sungah tuate bawl lettui ah i zat pah ni, khat, nih, thum. Phun ken, phun ken, phat in, phat in, khatvei lai. Phun ken, phun ken, phat in, phat in. Tua ciang phunphun lo ding, phatphat ding. Nambat khat ah Pasian phat ding. Nambat nihna i pasal, i zi, i tate phat ding. Amen. A thukim teng khut beng ziahziah dih ni. Tua hi leh, hih tangah, ken khatvei, MM ah tendan pian ah ko pawlpi ah maw, Zoom ah. Mai nipi ciang i kikup ding pen, naupangte a dinga sang hoih pen le sia siamah hoih pen ka cih leh amau Harvard University hawh i gen ding sa kei in ah. Tua ciang ken hih ci bang, naupangte a dinga sang hoih pen in ah bang ci ta, innkuan ahi ve. Sia hoih pen kua le kua, nu le pa, parent te ahi ve. Tua thu i theih nak leh a lem ahi ve. Maw, a dangte pen damdam a hong pai ding. Tua ciang hih pen thupi mahmah hi, innkuan sung mah thupi hi. Tua ciang ah Mangte in ah love ci next ah. Love spell TIME, time ci. Bang hang a tua ci? Itna le hun bang kisai? Man mahmah hi maw. Nidang a i om lai-a Mang dan ci-in ah, time is money ci lanlan hi mate. Gamdang i pai ma pek a, a khiatna thei lo ve. Time is money bang hi phong hiam ci. Love is blind khawng ci guapguap hi neng. A khiatna thei khol lai ang lon ngah bilbel e. Bang hang a hih love is time a cih ngiat pen bang hiam cih leh, ngaihsun ni tuni-in ah, it pen khat ah hun tam kizang pen hi ci ahi ve. Koi guai, i iPhone-te, i siapate pawl in bel Samsung maw, bang maw khat in ci-in ah hong lamto dih vo. Lam ngeingai dih ni, a nei kua teng. Tua ciang zingsang i thawhte bang ci, Benny Hinn in a bel, "Good morning, Holy Spirit," ci-in, en bel, "Good morning, my phone," hi lian ahi ve maw. Tuibuk pai, i gei-ah kikoih nuam. Daileng i gei-ah koih nuam. Anbuk ah i gei-ah koih. Tuna kikhawm hiah, en kei ve maw. A peng lamdan ah nang bang hang na phone khoih khoih cih leh, Lai Siangtho sim kai ve, ci seisai nong ding hi ve maw. Nang i et khat bel a tuam khawng na hi thei maw. Tua ciang hih phone in pen siate zong zo ve. Kei zong hong zo ve, kei zong media uk khat kai cia. Antan thu bang ka gen ciang maw, antan pen thupi mahmah ve. An i tan tak cia bang ci, an duh i ciangah, i duh mahmah khat i tan cia, i gilkial in i tha zaw me. A dang peuhmah i lungsim am nawn lo, an bekbek i lungsim am e. Ang antang hi tak cia tua antanga Pasian focus ding ci takte i lungnuam in kei bang gilkial a thuak lah pawlkhat antang leng tang zo mahmah bilbel. A ni 40 bel tang keng in maw, ni 3 ni 7 ci khawng pen nuam lele. Ka zi bang lamdang sa e. Zunkhum zong tawmtawm om ahih cianga gilkial zunkhum ten det uh pen. Hi teng tung thei maw, ui mei kang bang thei maw. Ang an khawng tang leng pen kizo mahmah, tua pen i lungsim in ah, i lunggulhna Pasian lian ahih cia kitang zo ahi ve. Tua ahih cia tuna an i tan sanga maw, an zong tang din, an tang in ah na phone na tan kei leh khiatna om lo. Tua ahih cia an i tan leh phone zong i tan kul e. Maw, tun mi business khawng a, a thupi mahmah ten a phone uh tang mawk ahi ve. Zan cianga a lupna gei koih lo, leng la khan a koih. Hih in ginging ahih cia nawngkaisak ta hi maw. Tua ahih cianga tuni in ah Pasian tawh i kinai theih nading hong nawngkaisak mahmah pen hih i phone ahi ve. Zan nitak hiah ka zi in ah lengla teng tawh Bible study khat na nei kei vua. Late 119. Na ciaptehsak vo. 39na le 37na. Maw, ngah nading bekah ka lungsim awnsak kenla, ci maw. Tuate, tang 30 le tang 7na. bangma kimang lo nate kei hong kinsak kenla, nangma thu omsa bangin ah hong nungtasak in, ci ei Late lai-at pan. Tua ciang bangma kimang lo fung khawng i tawhtawhna i hun teng bei ta ei. Tua tangin Pasian tawh kiho zen leng tua zah sawma Pasian in thupha hong pia ding hi vaw. Tua ciang hih fung bel paih ding bel hi het kei in maw, hoih peuhmah in ah, a dang a zat siam ni. A fung hoih lo hi lo maw, ei zangte tungah muti, depends on a zangte tungah hi lel lai ve. Tuate, tuate zong kihanthawn maw. Tua manin ka gen nop ah bang hiam cih leh, i tate tungah sum le pai tampi zat sanga bangci dinga, a dangte tampi zang ding cih a gen nopna hi in ah. Khai leh next sang paisak inla, hih takah laibu ah zong om in maw, bang kigelh hiam cih leh, na tate na khansuah nop leh amau ading sum a zah lang bek zang lel inla, amau tawh na hun a zah ni-in ah zang khawm zaw in ci mawk ahi ve. Tunin en i tate pen sum tampi pia ding, benefit khawng tampi pia ding ci-in tua tawh sawt kimang lo maw. Tua ciangah na hun tampi tak na piakna pen amau adingah manpha mahmah hi ci. Tua a nuai-ah Kevin a kicin zong bang gelh hiam cih leh, a sawtsawt ciangin naupangte milim hoih nono maw, kimawlna hoih nono na leisakte phawk kha nawn lo ding uh hi ci ve. Amau tawh na kithuahkhopna hunte phawk zaw gige ding uh hi ci ve. Tua manin tu laitak college hong kah ma uh maw, mawtaw khawng a hawl ma uh, mawtaw sung khawnga na ki-omkhopna uh, tua ciangah khawm, KHAW khawm cih khat om ahi ve. Innkuan adingah nambat khatah thu ngen khawm ding, la sa khawm ding, an ne khawm ding, biakinn pai khawm ding. Hei, tua khawm tampi na ngaihsun lo tampi om ding. Tua teng na hih kei leh ni khat ni tak kisik kik na hi ve. Ken a min hong gen kei ni, pasa tampi hih khawnga tung masate, amau sum deih ta na zong in ah, sum bekbek zang, a tate don man lo, hih ci koih cip. A tawpnate sum bel nei ei, inn nei ei, mawtaw nei ei. Hong gol uh tak uh ciangah, nu ei, ka tate hun lap nawn keng ei, a ci ngeungeu ta mai. Sum a dih kah hi peuhmah lo maw. Thadah kei peuh in ah, thuman thutak tawh sawm a khat pia in ah, denai cit piakna pia in, thu ngen in om nak le Pasian in hong nak puk siksak lo ding hi. Hauh velval nai lo, tua bel thu khat ci ni in maw. Tua hi ciah i tate adingah pen bang hiam cih leh, bang ci ta, Sente paunak ah, kum khat adingah na ngim leh buh cing in, ci hi maw. Kum 10 adingah na gel leh singkung suan in. Ahi zongin ah khan tawn kimang ding, kum 100 kimang ding ahih leh mi pattah in ci hi ve. Tua ban tuni-in ah i tate pattahna parenting pen kei bang thupi penpen dingah tuat ka hi ve. Tua ahih manin ah sum a dih kah hi lo. Sum pen bel bang a ci, den a siapan zong sim. Pasian gam le ama dikna zong masa un. Tua ahih leh a dang teng pia. Pasian pen na khauh lo mahmah. Tua vantung tawtang khi pen bang om lai ta? Jeremiah a lian 33 a neu 3-na bang lai ta? Thum vive thum, ciapteh nop ziau maw taw. Kei nong sap leh kong dawng kik ding a, na theih ngei nai loh a kimcip thu lianpite kong lak ding hi ci maw. Tuni-in nang business sem nuam, hih sungah om hi ven maw. Hau nuam, hih sungah om. Khansau nuam, hih sungah om. Innkuan sung nuam nuam, hih sungah a vek a om ahi ve. Tua ban dawimangpa in ah hong simsak nuam lo ve. Sim sunsun leng zong mi kap nading khawng hong suak latlat ve. Ei a ding a la lo. Hun zang khat hong pai. Ka laisat tua thak. Ka vengpa om leh hih pong mawk ahi maw taw. Ei a ding a la ding e. Mi a ding a ngaihsak lo ding. An na nekte zong mi a ding a na nek lopi. Mate. Tua hi ciangah thu i ngaihte Lai Siangtho sim ei a ding hong kap ding ahi ve. Sia Muan An bel Kawlpau thei lo te, ama theih loh khat gen pak leng maw. Sia San Tu in ah bang gen ahi ta? Deihtaka thu ka gente, taisai in khuan lot ci ve. Ai ang tun khel in ah, taisai in piupi in ci se ve. Tua kong thugen in hong sukkhak leh hong maisak in ci, a hun zat ci la. Ang tua kong thugen in hong sukkhak leh na kipuahpha in ci ve. Tua ciangah hun zatna khat peuhpeuh hong sukkhak leh, ei, tua santak lian ei, ka kipuah nading ci ngai leh ei khantoh nang na hi ve. Amen. Ai leh next a paito ni na. Tuna khangthakte thupi mahmah maw, tuni kong thugente bel ni khat khawng gen leng a hoih khat a yang a nawhpiana kong gen ni na. I taten, i takamten hong gen lo hang. Bang gen mun hiam cih leh, laibu zong ka sim, ken zong ka zak pen. Acceptance ahi amau. Ka hihna bangin ah, ka nu le ka pan telsiam kei a ci uh ahi ve. En zong hawmthawh mahmah viang maw. No ko hun lai bang kei ci ci. Ang amau zong, ka nu le ka pan pen amau hun lai dana om den ding sa ci. Amau zong hai lo e. Tua ciangah hihna banga acceptance cih pen bang hiam cih leh, a dangah a hihna khempeuh pen nang thukim cih tuan lo. Tua thupi mahmah hi ve. Aina, tun mi pawlkhat in ah, Pasian in ah ka hihna bangin hong sang hi, ci ah. Pasian a pen bang hiam cih leh, na hihna banga zukham khat nong paina pen Pasian in hong accept lua hi ve. Maw, numei gina lo khat nangawn zong Pasian ahihna banga sang napi in a hiang tua dinmun a om det ding a deih lo Pasian hi. Tua kammal thupi mahmah hi. I hihna banga Topa in hong sang lua. A hiang tua dinmun a om den lo ding. Nang zu dawndawn in ah Topa hehpihna kicing lel, Topa in ka hihna bangbang in ah hong let khan i cin tua bang nam le Topa in deih lo. Tua pen koitak kimu? Luka lian 15 sungah tapa taimangpa a hihna bangin a sangna nak san lua. Vok kuang nam hi lit dih ven maw. Tua MV Langen Paute gen dana i khawngah a tang seuhseuh tam ding ahi ve maw. A sam hiat ngei lo ding. A hiang a pan kih peuhmah lo e. A hiang tua dinmunah tua mah dan om om le lo ka ta ci lo e. Puan thak pia vo, khedap bulhsak vo. Tua bangah na nuntakna lui tawh Topan tua bang om dih lo. I tate zong pen amau a ut bang om le tua bang omsak ding bel hi lo e. A hiang sang siam cih takte na ta ahih mana, na tanu ahih mana pen it ding. Aina, Mangte paunak hoih mahmah khat om e. I tate tuikuang sungah i sil ciang a tui nin le i tate i paikhawm kei hi ci. Aina, amau hi behavior le a mi pen amah i khenkhai ding maw. Amau hi a hoih lo, a gamtatna character hoih lote deih lo ding, a mi a en pai pahpah kha e. Ya, siapa man thei kha lo ding. Kawlgamah upadi a hoih lo khat om e. A Kawlpau ah ta phin mah, ta mia phin mah, son lo cin, ta den sa khawk kisuaksak thei e. Ka ta nu ka ta paina paninah amaute ka hawlkhia i cin kumpi tungah ta den sa ki advertise e. Tua hi leh a muh khat peuh om leh kipattel lo ding cihna dan khat hi ngel in cin maw. A hiang tua bang dan hi thei ngei lo e maw. I tate peuhmah amah i heh mahmah hang, i ta hihna pan hi nawn lo hi ci bang om thei lo. Tua ciah ka gen nopna, i tate pen amau hi a samsauna cih khawng, a kizep dan khawng, ei a dana kibang den lo ding e. Aina, tua ciah tuate pawlah e pen en sang siam din a hiang a paipi khat bel maw taw Pasian hong zahtak na dih uh cihte pawl hinah tuate pawlah i pilvang mahmah ding cih khat zong kisam hi. Ka leh tun hiteng tawm khat en pang ni maw. Topa Jesu na a masa penpen na lamdang a bawl pen koitak a mai ta? Johan a lian 2na. Tua thu et takteh Pasian in innkuan a vei dan. Adam le Eva a letthat masa pen kua hi ta? Pasian ahi ve. Tua ciangah Topa Jesu na lamdang bawl inah a lamdang a bawl masaksak pen misi thawhsakna zong hi lo. Cina damsakna zong hi lo. Dawi hawlkhiatna zong hi lo. Innkuan mopawi a kiteng cil. Hiah dena lelente bang bel sawt nai lo cinin maw. Mah bang tel mahmah deuh maw. Tua takah a lengga tui bei mawk ahi ciah tua tak na lamdang bawl mawk e. Tua in bang langsak hiam cih leh Pasian in innkuan vei mahmah. Maw, mopawi khawng zong thupi sa mahmah cihna hi ve. Tua ciangah pia ahi lo, Mangmuhna i et leh tuuno mopawi tawh, tua tawh khum leuleu e. Tua ciangah innkuan mopawi ci pen Pasian pat ahi ve, Pasian thupi sa ngiat. Tua ahih maninah a kiteng lai lote, a kitengsate bel a kiletthat man lo hiam le phamawh kei, Pasian ding mahmah lel inah. Topan maisak in eng, a hun nei laite sum tampi bei ni ci kei ni. Maw, i siate mah thupha piasak a, a hun mah ngak a, maw taw, tua khat i hih khawng bang thupi mahmah hi ci khat tua khat hong gen nuam ngei. Khai leh, a next a pai ni nah, hun tam lo kha leh. Hih thupi mahmah hi. Kitenna ci limlim pen bang hiam cih leh sihna in hong khen mateng ding ahi ve. Zomite i khanglui ngeina pomsuak zo leng a hoih mahmah maw. U Khum Mung le Kam Khen in bang ci ta. A zi deih lo ahih ciangah innka dak inah zipul tung le ut cing cisak pong mawk ahi maw. Tua pen mak sawm lo lua, hi bilbel a hoih lua ve tua pen. Ma lo ngiat ding hi mawk ahi ve. Tun ken sia tuan lo teng kikhawm leh tel ngel hi ven, ka nu pen Tuimui pan hi inah Haicin tawh kinai ahih cia. Ei pau zong kinai hiaihiai pian inah. Ka pa pen Saipi maw lam inah, ka pa Tuimui pana nungak hoih mahmah khat na la teutau ahi ve. Maw, ka pa zong maimai lo khat hi ve, Tuimui khuazanga nungak hoih pen khat na kai zo ahi ta maw. Tua le ka pa bel amah a khauh pai siam pian khat inah, pau le zong a aw nelmel lo e. Ka nu min pen Cing Za Dim inah, khatvei ka pa heh ci. Cing Za Dim, Teizang pau a, kal in, kal in, ciah in, ciah in a cih leh ka nu pen a lungsim hoih dan. Peuhpeuh ci. Ciah leng zong a sawt lo in hong sam pah lel ni cin ciah dah lel ning ci leh. A khantawn bua maw, si mata kiteng lel lai ve. Tua pen ken thangah peuhmah ka ve, a taktak ci ve tua pen. Tua ciah ka gen nopna bang hiam cih leh sihna in hong khen mateng ciah zi le ta pen maw, i kideih ding hi inah. Kitenna pen khantawn a ding hi ci. Tua hi leh hiah khangnote, okay, young people, let's read the English one together. I vekpi inah Manglai tawh sim dih ni. House is made by hand. Home is made by heart. Ei si tawh kipan vive hi inah. Tua pen style mahmah hi ve. Bang ci hiam cih leh, bang tai ta, inn pen khut tawh kilam hi a. Bang ci a, inn pen, innkuan pen itna lungtang tawh kilam hi ci. Tuni-in ah na inn hoih, inn hoih tak e leh bungno khat om ta lecin itna lungtang tawh na om nak leh na hang nop lo ding. Tua manin ah lungtang tawh kilam innkuan dingin ah Topa'n mimal kim ciat thupha hong pia ta hen. Ok. A next pen bel pai na cawsak mai inla maw. Tu-in ah hih i takah thupi mahmah hi. Zong i theihtheih sa in cin ah hih nam nih ahi ve. Innkuan laibu khempeuh na sim phial zong hih tegel base ah hong pai ding ahi ve. Tua ciang pasalte in ah numei zite tung pan ah a lunggulh penpen bang hiam cih leh, hih bel hua a click a ka bawl in ken hong gen mai ning in maw, hua tak om thei lua teh. Bang hiam cih leh, maita, zahtakna ahi ve. Pasal khempeuh buai a ngah kei zong, a hau kei zong, a i thilthel khat ahi zong, amau pen zahtak ding pen ut ngiat e. Pasian in tua ding a koih hi in ah. Numei khat in ah na simmawh khak leh bel galpi thumna tung dih ta hi ve. Tua hi ciangah pasal khempeuh hi tua numei a pilten tua thei khinkhian se hi ve. Amah kha zong hai zaw pian napi in ah, u aw, cin dot bawl pian in ah. Tua pen bel pasalte lungkim mahmah hi pong ahi ve. Tua na sukkhak leh bel meikuang pen kisumit zo nawn lo ahi ve. Tua ciangah den ah numeite in ah pasalte tung pan ah a lunggulh penpen uh bang hi leuleu hiam cih leh itna ahi ve. Tua ciang Lai Siangtho sungah pasalte kiangah bang ci, na zite thu na mang un ci om lo maw, na zite na it un ci ahi ve. Ciang numeite zong pen na pasalte uh bang ci ta, thu na mang un ci om ahi ve. It lo ding bek hi lo napi in it un cih kammal lian pen direct a om lo ahi ve. Tua ciang a bulpi pen bang hiam cih leh numeite a ding pen na pasalte uh zahtak ngiat ding. Tua ciang pasalte zong pen it cih taka it ding maw. Tuni-in tua tegel tawh zong a khum nuam hi hang in ah, tua pen thupi mahmah hi ve. Ahi zongin ah Lai Siangtho i sim takteh it un ci ziau lo in ah bang tawng teh ahi ta. Khazih in ah pawlpi a it mah bangin pasalte aw, na zite uh na it un ci ahi ve. Tua leh Khazih in bang ci it? A nuntakna vekpi a piakhia it ahi ve. Pasalte limtak na ngai vo. It cia kam awk tawh i lin uh. Sia, tua Ngabeng ah Sia Khen Mang khui pen kei zaih hi in ah. A mi mu lo ding ka YouTube ah pawlkhat in na koihsan tua la DVD a ka bawl ahi cia maw. Ka aw zaza ding na hi ve aw, ka inn lan nga sia, inn 50 ka inn sap la ka bawl hi in ah. Tua leh bang ci ta. Papi khat, a papi cil khat in ah, a lawmte hawh ngeingai ci. Ka zi pen it cih taka ka it, aktui dop a ka dop ci khuankhuan vial hi ci ve. A zi in ah, a lawmte zak loh zak mul ah, nang aktui, sik aktui hi ve maw ci ve. Na suisui zel dan a lawm in ah, lengla tem lo kal ah na sui zel ahi cia, a lengla tem ciang la, aktui dop a ka dop ci khuankhuan ahi cia, lawmnu'n bel na thukim vel lo. Nang aktui, sik aktui ven taw, hong sui mun peuhmah ve taw na ci in ah. Tua cia pasalte, i zite pen it cih taka it ding, bang dan a it ding, Khazih in ah bang ci ta, pawlpi a it bangin. Tua hi leh Khazih in ah bang ci it, a nuntakna piak zah dongah it ahi ve. Tua pen thupi mahmah maw. Tua hi leh a nung lamah pai suak ni in ah. Tu-in ah hih tengah i zakzak sa hi, mopawi kigen mun mahmah. Nupa kal cidam nadinga kammal li ci ding hiam aw. Kei khelhna hi maw, I'm sorry ci thei ding tua thupi mahmah hi ve. Ken ka gen thei zel a baih mahmah. Nupi pawlkhat in ah, meh ci sawi in ah al lo kha maw, a valza sawi cia kha kei ta. A pasal in al si e a cih leh, tawm bek ka sawi ven, bang hangah al a ci tektek lo ding e. Tam na sawh kha pian u, mailamah hong kidawm ni ci leng man ziau e. Maw, tawm bek sawh al gawp ci bang om thei lo hi ei. Na lamdang piang ai kei buang le maw. Tua pen ka khelhna hi, pasalten zong tua ci thei ding. A nihna bang ci, hong maisak in, spelling bang na khial kei in ah. Tua khat maw, tua ciang ah, thank you, lungdam ci thei ding. I love you, mate tua khawng pen ci, ko bang tua zang den hi ung e, ka nupa ua. Maw, ka lawmnu pen amah, hih dan om lai pasalte, mi in ah, numei maitangah, maw, pasalten a zite uh bangci dan a it hiam cih kilang hi ci ei ve. Maw, tua i zite khawng pen na phatphat lecin, a mai hong tai zaw deuh, hong tai zaw deuh ding dan ei ve. Ni khoih khawng na leisak pian ding ci dan ei maw. Tua le mai tai deuh dan ei ve. Tua ciah pasalten pen, zite pen hoih ta dawm ding hi in ah. Tua ciangah a thupi mahmah counselling ah ka zat theih zel khat. Hih teng li bel kithei napi in, a yangah a thupi mahmah khat om ei ci. I kilem theih nadingin ah, kei lam pan bang kipuah ding hiam cih pen kuaman kidong lo hi ci. Amah bek khel nuam. Tua mi khel nop laiteng pen lem lo e, ei kikhel ding. Tua i kilem theih nadingin ah, kei lam pan ka hepkhiat ding bangteng om hiam cih pen kuaman kidong lo kha hi ci. Khai leh, i tawm nadingin ah, innkuan nop nangin ah, zuih ding thu sawm. Maw, hih pen Sia Khoi Lam i laibu pan ah ka lak hi ngel in ah. Nambat khatna ah, hehkawm Sa bang ci ta? Lum lo ding. Maw, i heh hun kibangsak lo ding. I heh hun kibang le bang ci ding? Kuang dih mawk hi ven. Khat a heh le khat heh lo photphot ding e. Tua khat. Nambat nihna, innkang cih bang ahi kei buang le aw sang vava tawh kiho lo ding. An thuk nai lo maw, khawng kihut lo ve maw. An na thuk nai hia, ci ziau lel ding e. Innkang ahi le bel dih ta ot ding inah. Innkang lo buang ot lala dih lo. Tua ciah i tate khawng zong i photte maw. Tho ta ve vua, Sia Kham Khual bang inah, amah a nu bel na khauh pai pian dan in maw. Sihdak sat ding maw, tho ding ci ci maw, a nun maw. Tua bang dan khawng a pau lo ding e. Tho ta vua bawi, an nek hun ta e. Ciangah a bil khawng nuaisak gawp, puanzak khawng kai gawp ci ba hih ngei lo ding ci e tate maw. Hoih taka aw nem mah tawh i hih hiauhiau pen bel a khan ciang amau thupi hi ci. Tua ciang kilelsak den in ci ei. I kizawh, zawh a zo nuam dente ve poi. Zo nuam den lo ding e. Tua ciangah nambat lina, kamnem le itna tawh kithuhilh un ci. Tua ciang nambat na, a beisa khelhnate sut kikkik se kei un ci. Maw, tua zong a nawngkai mahmah hi. Zawl luite thu khawng zong gengen lo lel ding e. Cih khawng maw. Nambat gukna bang hiam cih leh, amah a tentan pia leng bel sawtpi kong gen nop hi inah tuni lang gen nuam ci lah tomsak nuam kai cianga. Na dang khempeuh sang inah maw, kithupi sim zaw un ci. Tua ciangah nambat sagihna, a beisa, a hehsa inah lumkhawm kei un ci. Tua na hehsa na lup leh dawimangpa hun pia na hih cianga dawimangpa tawh lumkhawm cin kingaihsun le cin hehsa lumkhawm ngei lo ding. Nambat giatna, a tawm pen ni khatin khatvei maw, itna kipulak ding. Ko bang lettui a ka zat uh ei. Lawmnu na Amazon a sem kei inah lahilh ai kei le khualzin kai cia. Tua dan khat ka gen le lawmte no kimuang kei siu ciang ci bilbel inah ko text kikhak den e. Ei lawm, an ne tang ei. Na nasep a tam hia, nuam ei cin, aman hong ciah tang ei cinah tua text limtat mahmah kei ve ua. Tua pen i ki-itna kho mahmah ve. Kimuan lohna hi lo ko a pen. Pawlkhat tenah kimuang kei siu ciang ci bilbel inah ko pen tua dan hi peuhmah lo. Maw, tua pen zang den kai ve ua ci khan maw. Tua cianah kuana, sepkhelh am ding, am ciang khialing hong maisak in cih ding hamsa sa kei in. Sawmna, kitot kisel hun ciang a tawp nunung a lel cih phawk in ci, hih thupi mahmah e. En a tawp nunungte zosa e. Tua ciah a khawl nunungte lel ci le cin khawl masa nuam den ding e. Tuna a tawp masa in Topan thupha pia un. Amen. Hai le. Na sia i mete. Tuna a nasia mahmah nih cian lan tua tawh khum ni. Peter, hih tua khat om zai. Hih pen maw. Niamlutna ci maw. Hih pen kiniamkhiatna ci pen bel submission cinah Mangpau tawh. Tua pen thupi mahmah. Ei miten tua i lel mahmah khat om ahi ve. A zi itte pen Zomiten bang ci, zi kihta ci mawk e. Man lo e tua pen, tua definition man lo, phiat vo. Maw, tua ciang ziten zong pasalte thu na man uh ciang, na pasal na kihtak man hi lo inah, nang hi tel tawmna tawh na kiniamkhiat hi le haksa lo e. Amah na kihtak man hi na heh suak e. I zite khawng zong kuang khawng sawp kei bang kuang sawm mun mahmah, ninbung khawng zong kisap le pai. Tua pen bang ci ding hia, i zi le la kituat le cin na sa mahmah ding nai ve. Aw hih kei sep ding mai ven. Ka zi a thanem mahmah ken a huh hi ngei ci le cin nuam cih taka nuam e. Maw, tua i lungsim ngaihsut nai le lai ve. A zi le lilo na, na zi na itna, na hehpihna. Tua cia, na zi in na it mahmah lam thei le maw. Hong it semsem ding e, hong simmawh lo ding zipilten. Na pasal in na semsem inah, sila banga a sawlte bel zi hai ding ai ve. Maw, tua ta tuninah tua pen lauhuai lo hi ci. Tua cianga, Kawlten zong paunak nei inah, lei le ha zong kipet hi ci khat thang hi ven maw. A iangah ei mi papi khat pen khel mahmah e. Kei bel lei le ha zong kipet bel ci sam in. A lei sang a ha mah bel ut zaw veveng ci e. A iangah hasia vuante tawh kimu leng maw. Leitungah leisai om lo. Bawng leisai khawng bel om cin maw, mihing leisai kipuahna om lo ei ve. Hasai tam cihtak tam e, Denzel. Bang hiam cihleh, a petpet ha pen sia baih zaw e. Lei pen bel kisia ngei lo, tua cianga a kiniamkhiatte mah to zaw cih nai ve. Halleluiah, khut beng dih ne guai. Ei, tua thupi mahmah e. Tua cianga ha khawng ut dih lo, maw taw. Ha in petpet ai cia, sia baih mahmah, ha siat cihtak a sia e. Lei pen kisia ngei lo e. Tua cia kiniamkhiat a nemte mah to zaw hi cih i phawk ding maw. Tun, Peter masa a lian 3 a neu 7, hih pen theihhuai mahmah e. Pasalte bel ci deuh in ahi zong, a kuakua hi in, Lai Siangtho pasalte ci hi, sim dih ni. Papite ciapteh mahmah ding dan hi hi. Ai leh i vekpi in ah simkhawm dih ni. Tua mah bangin pasalte aw, note sangin na zite uh a thahat lo zaw deuh ahihna thu na phawk un. Note mah bangin Pasian piak nuntakna a ngahte ahih uh manin na zite uh zahtak pahtawi bawl un. Tua hileh na thungetna uh bangmah in hong nawngkaisak lo ding hi ci hi. Hih ka theihna kum 10 pha nai lo hi. Maw, 11 zong pia. Maw, a dang teng a hoih mahmah, mapai thei kei ve ung aw. A dang mahmah na ngawh ding ngam kei leh na zi khawng peuh simmawh bawl kha na hih ding tua pan kisit vo. Maw, nupite in zong tua ban na pasal khawng zahtak bawl lo inah na hih lawhlawh khak leh, hia, Peter in tua pen na tel lai ve. Tua ahih leh na thungetnate uh bangmah hong nawngkaisak loh nadingin ci mawk ahi maw. Tua ciang i thungetna hong nawngkaisak pen nupa sunga i kilem lohna thungetna khaktan cihna hi ve. Tua ciang tua om khak leh tuni inah kei bel sit ni lo kai te maw. No le no na kisit unla, a dang mahmah thei lo, lemmawh no te mah kisimmawh bawl cih khawng om leh tua pen hoih lo hi cih tua khat gen nuam ang. Tua ciang ah, i tawp nading inah tua Spurgeon te pawl hi ngel in cin maw, siapan zong thei in cin ah koi zaw hiam, a commentary a zong om inah, Pasian inah Eva a bawl lai inah bang hanga a luzang pan la lo hiam ci sese ve. A luzang pan la leh numei in a ukgawp ding ut lo ci a, Pasian pen pil ci taka pil e. Maw, a luzang pan na la lo hi ci. Tua ciangah a khe pan zong na la lo hi ci ve, numei nak uh ding. A khe pan zong suisui kha ding ahih ciangah tua zong pasal phal tuan lo ci. Bang hang hih a laizang lungtang tawh kinai mahmah nak uh pan la hiam cih leh, nem mahmah inah lungtang tawh kinai ahih ciangah pakbel dopa dop dinga Topan deih ciang nak uh pan a la hi ci ve. Amen. Tua za khempeuh inah i zat siam le maw, thupha ngah ding ahi ve. Tua ciang ah hih pateh ne masa cih khat Sia Do Suan Mung laibu pan ka mu in maw. Bang gen hiam cih leh, papi khat sa beng inah, tua leh guahzu ziahziah, kham lamah pen amah guahzu leh tungtun khawngah pateh po ziauziau thei e. Tua leh amah zong pateh lo inah, inn a tun ciangah a zi le tate puak inah, hiah pateng puak ngei ne vo ci inah, a pasal zong na hai lo ahih ciangah, pateh ne khial a si om ahih ciangah, a zi le ta nesak phot inah, bangmah cih lo ci a man ne ci ve. Tua ciang papite pateh ne man kha sam ding maw. I zi tate khawng thangsiahna nei lo ding inah, a kisap leh nang si ngam ding, a kisap leh nang a do ngam ding. A nuam kei lua ia. Tua ciangah hong sukkhak leh hong maisak hi lo in, hong sukkhak leh kidawm kipuahpha ding. Amen. Tua ciang inah tua teng ci ni inah, a la bel sa nawn kei in, ka lawmnu bang pai le bel hih amau pawl hih sak inah, Sia Do Khup phuah pen maw, bang ahi ta. Ya, lamdang lua e, lamdang lua e maw taw. Aw Jesu, Kha Siangtho hong leng Jesu a cih maw. Tua bang zong hi inah, tuni inah tua ciang gen bialbual ni inah, tuni inah ka lungsim khatah zong, kong pai lamin bel gen nuam khol lo mah ve, a yang ka lungsim khatah tuni tak hun nih vei bang nong piak uh ciang inah, hih ka lungsimah koikoi ah ka paina zong ka gen hi, sangah zong lim gen mahmah ing. Tua ahih manin ah i innkuan sung hong cidam leh tua pen Pasian deihna zong hi inah, Topa inah nupa hong cidam photphot leh i tate inah nuam hong sa. Tua ciang ah i pawlpi ah hong cidam. Tua ciang i minam sung dam, i gam zong a dam hi inah. Hih a thusim, tua a basic teng thei lo ah sum deih taka na zon hang pen amah gim mahmah ding inah lem thei lo ahi ve. Tua ciang Pasian a pen principle khat om inah, ama gam le ama dikna zong masa ding. Ama hong gen teng i zuih leh tua pen bang pan pan ding? Innkuan pan. Pawlpi zong innkuan hi maw. A na khempeuh innkuan vai a, nang ka sanggamnu, ka sanggampa, tua ahih manin ah tuni inah itna bulphuh ni. Topa inah vantung dongah innkuan a rapture a paikhawm ding, a kidawm ding, itna tawh a kimaisak ding, a cidam innkuan nupa Topa in hong hisak ta hen ci inah tua teng tua thu Topa in thupha hong pia ta hen o. Siapa hun ap ding ni.